Ese Roger, babe? Eh, ato kafe. Mersi. Pourtan, Roger, to pa fer pou twa? Mo pa swaf. Me ki larive, to pe koz bann radon la, zengou la, la? Tou ti bon la, ki larive? Ki problem, babe? Depi gramatin, mo pe reflesi, mo pe mazinn twa bien depi gramatin. Me mo sot travay, mo ti fer enn kafe, nou bwar kouma dabitid, to vinn enn long kouma enn boul rigbi, to fek pe koze riye la. Me ki larive, ki problem? Dir mwa ki problem? Dir mwa ki problem? Mazinn twa, to rapel sa fam ki ti avoy twa mesaz an 2002 la, to rapel? Ki sa? An 2000 ki? An 2002. Hey, babe, nou an 2021 la, ki ou pe koze 2002 ar mwa? Ki ou pe relev lemor? Ki 2002 vinn fer dan 2021? Ki ou pe koze? Non, mo pe reflesi sa parski mo pe dir koumsa sa fam la, zis to tousel li gagn avoy mesaz lerla, sa lepok la, zis to tousel. Eh, mo supervisor sa, korek? Li avoy mwa mesaz pou demann mwa enn kafe pou nou organiz travay. Ki ou pe rakonte, gagn 20 an de sela, ou pe anvi lager? Dir mwa ou pe anvi lager, dir mwa Mika, Mika, zordi Mika, mo santi mwa pena rol, me mo anvi lager, parski to manier, se to anvi lager enn tipe zordi. Non, se pa dan mo lespri, enn kou parski mo toultan enn zafer lous. Pa kapav sanze la supervisor, supervisor. Hein, zis to bien fer, li, zis to bien fer. Ki to pe rakonte? Enn gou to pena, enn fam koumsa, enn gou to pena. Eh, ekout mwa bien, ekout mwa bien, hein. Si mo pa ti ena gou, hein, mo swazir enn fam kouma twa. Poz twa mem labonn kestion. Ki sa? Poz twa mem labonn kestion, to dir mo pena gou, se mwa mo swazir twa. Poz twa mem labonn kestion. Oh, to pena gou, to swazir mwa. Wey, wey, wey. Mo pe ale, mo pe ale, mo pe al dormi. Ale, bye.